Kua tukuna e Te Papa Atawhai he pānui hara ki tētahi tangata kei te roto o Rotoehu e noho ana, mōna i tūkino i ētahi pārekereke raupō i te taha o te roto nei. E ai ki ngā kōrero nō te marama o Mahuru i tapatapahi haere ai ia i ēnei tipu e whāngai oranga ana ki te wai o te roto. I te whanga o Ōtāutu tēnei pārekereke raupō e tū ana i te roto o Rotoehu, arā, kei waenganui nei i te roto o Rotoiti me te roto o Rotomā, tata ki Rotorua. Anei rā te pūrongo a Moana Makapelu Lee. He tūkino, he mōtītī. Koinei ngā pikitia o te raupō i tapatapahina poka noatia ki te whanga o Ōtāutu. Kore pea, kore te tangata ki te tapahia. Hei tā Te Papa Atawhai, nō te rāhui whakamohoao i tērā tau ka tūkinohia te wāhi nei. Tokorua ngā kainoho kua whiu mō te hara, kua whāinahia e te ture. He aha ai rātou e tapahi ai mō tō rātou titiro ki te moana pea? Hei ai ki te ture atawhai rawa, ka hāmenetia e te ture i te tangata ka tango raupō me te kore pātai, ka hāmenetia, ka mauheretia rānei mō te 2 tau. Ko Rotoehu tētahi o ngā moana e raru nui ana i te paruparu o te tangata. Ko te mahi a te raupō he whakamā haere i te wai o te moana. He pai mō te taiao, he pai mō te wai, he tatari ngā mea paru i te whenua, me te awhene i te hanga whare. Me ngā hiahia a te iwi ki te tiaki i te taonga nei. Ko ā mātou mahi ināianei ko te tiaki, tiaki i te whenua, i te wai, me ngā otaota. Kua ora mai anō te raupō i te rā nei. Engari ko te āki o te iwi, kia kaha ki te waea atu ki Te Papa Atawhai, kore waru kore kore Doc Hot, kei kite anō i ngā mahi tūkino a te paraheahea. Moana Makapelu Lee Te Karere.